6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Ерте тұрып жаттығып жүр екенсің ғой. Жарайсың балам. Жалық баған жауды жеңеді. Одан не пайда? Бәрібір дәл ата алмаймын. Бітті шарма. Кінәға батып жүрегіңе дақ түсті балам. Енді қалай? Тым болмағанда жүре берейін бе? Жоқ. Мың қайғы бір борышты өтемейді деген бар. Білейім. Тоқта. Ашық көзімен дәл тигізе алмай жүрсе, байлағаның не аға? Мені күлкі қылайын деп тұрсыз ба? Тыныш. Аға, не болып кетті? Терең дем ал. Аға, қайдасың? Қорықпа, жаныңдамын. Тыныштал. Не көріп тұрсың? Ештеңе, мұнда дым жоқ. Мынау қарлы қала ғой. Батырдың нағыз өзімін ғой. Жауап көзіме түсінші, менен қашып құтыла алмай. Қазырақ дәлелдей аламын. Жоқ, атпаймын. Рахмет саған, қобыланды. Ал енді, бұның бәрін неге қалаймын деп өзіңнен сұра. Не? Ол не дегенің аға? Мен оны қалаған жоқпын. Қане, сұра өзіңнен. Бұның бәрін неге қалаймын? Тағы. Оның бәрін неге қалаймын? Аға, анау керемет садағыңды маған қаша бересің? Ол садақ тек нағыз батырға көні. Нағыз батырға көнеді. Аға, мен түсіндім. Тыңдап тұрмын. Қажап садағыңа сай, нағыз батыр болғым кел. Айта бер. Нағыз батырдың жүрегі таза болу керек. Мен болсам,
Өкірек керіп жүрдім. Ішпейділікке үйрену үшін осындай ауыр сынақтан өтуге тура келді. Енді кінәмді өтеуім керек. Ол үшін өзіме қайта сенуім керек. Енді жаттығуға дұрыстап кірсеміз. Енді айтсайшы, қайдағы бір боқ мұрын бала ғой. Сынап көреміз әлі сені, батырым.